Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа кӑҫал Куславкка районӗнчи асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл мӗнлерех пулассине палӑртма пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркелерӗҫ. Ӗҫсене мӗнле пурнӑҫлассине Чӑваш Ен делегацийӗ Константин Фомин архитекторпа Раҫҫейри ҫар историйӗн обществинче сӳтсе яврӗҫ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ патӗнче М-7 федераци ҫулӗ ҫывӑхӗнче чӗмсӗр чикӗ тӑвакансене халалланӑ асӑну комплексне юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗччен уҫма палӑртнӑ. Палӑк ҫеҫ мар, малашне мемориал йышӗнче музей та, асӑну аллейи та пулмалла. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм йӗркелесен те аван пуласса палӑртрӗҫ пухӑннисем. Палӑк авторӗ Мускав архитекторӗ Константин Фомин композицие 6 метр ҫӳллӗш сӑрт ҫинче вырнаҫтарас тӗллевлӗ. Каҫхине те ӑна ҫутатса тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та иртен-ҫӳрен кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫ кӳлӗм те аякранах курма пултарӗ ку вырӑна. Палӑк проектне архитектор хӑйӗн юлташӗпе Андрей Коробцов скульпторпа пӗрле хатӗрленӗ. 38 стеллӑран тӑракан пӗр пысӑк композици ҫӳлтен пӑхсан хӳтӗлев йӗрне аса илтерӗ. Есть много памятников труженикам тыла. Тыл ӗҫченӗсене халалланӑ палӑксем чылай. Вӗсем пӗтӗм ҫӗршывӗпех, кашни хулара тенӗ пекех пур. Ҫурла тытнӑ хӗрарӑм-и, пысӑк йывӑр мӑлатук тытнӑ старик-и е ача. Пирӗн вара пачах урӑх палӑк тӑвас шухӑш ҫуралчӗ. Ҫӗнӗлле, халиччен пулманнине хам ӗҫре кӑтартас терӗм. Мемориал комплексӗ инженери тӗлӗшӗнчен ҫӑмӑл ӗҫ мар, ҫавӑнпа та пӗтӗмпех шута илмелле. Хут ӗҫӗсене икӗ ен хатӗрлесе ҫитерсен федераци пӗлтерӗшлӗ палӑка ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме тытӑнӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева мемориал комплексне хута яни республикӑра пурӑнакан кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине палӑртрӗ. Пулас ӑрушӑн та астӑвӑм тата вӑй-хӑват парса тӑракан вырӑн пулӗ вӑл терӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.